السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ. Donc on a rendez-vous l'exercice numéro 2, l'électricité. Donc complétez le tableau suivant. Attendez, on a grandeur physique, fait le symbole de la grandeur, le symbole de l'unité. Donc on a le symbole de la grandeur, c'est R. Donc le grandeur, c'est résistance. On dit la résistance, bien sûr électrique. Le symbole de la R, le symbole de l'unité, l'ohm. Donc ohm, voilà, le symbole de l'ohm, comme ça, c'est oméga. Donc puissance électrique, alors qu'on oublie la grandeur, P. Bien sûr, l'électricité. Le symbole de l'unité, c'est le watt. Donc, on dirait là W. Donc, la deuxième question. Complétez les relations suivantes par la grandeur convenable qui manque. Donc, كنتكلموا عن هنا هاد العلاقات وشنو هو الجراندور اللي كنتكلموا عليه هنايا، يعني المقدار الفيزيائي اللي عندنا P fois U. Donc هنا سي دونك كنتكلموا على P. donc la puissance هي الجداء ديال la tension et l'intensité. ما نساوش هنا هذا هو la loi de R fois I. donc c'est la loi de d'Ohm. إذن U égale à R fois I. donc voilà. Dans la troisième question, la plaque signalétique d'un fer à repasser porte les indications suivantes. 220 volts, 2 kilowatts. Donc 220 volts, 2 kilowatts. Donc le leader donne la signification de l'indication 2 kilowatts. Donc le leader 2 kilowatts اللي كتلقاوها دائما في هاد لا بلاك، هاد لي بلاك اللي كيعطيونا هنايا ولا في الصفيحه. هذه راه كنسميوها donc c'est la puissance nominale وهذا راه c'est la tension nominale. donc 2 kilowatts, donc c'est puissance nominale. donc nominal جات من le nom nominal اللي كيعطيها لينا le fabricant لا الشركه. donc 2 kW, c'est la puissance nominale. La deuxième question, ou la petite b ici, calculer la valeur efficace de l'intensité du courant électrique qui circule dans ce fer à repasser. Donc le fer, donc lorsqu'on le branche à une prise de courant. Donc le fer à repasser, donc المكوات هذه فيها la tension هي 220 volts وعندنا la puissance c'est 2 kW. donc on sait que P égale à U fois I. donc ce qu'atteint I, donc I égale à P sur U. donc il y a la puissance, il y a la tension. application numérique بكل سهولة. هاد 2 kW غنرجعوها بالوات. donc كتعرفوا ان كيلو سي 1000. 2 كيلو راه هي 2000 وات. نقسمها على U اللي عطاوها لي هنايا هي 220 فولت. دونك الوليدات نحسبو دونك غتعطينا 9 تقريبا 09 bien sûr érable ampère. Il y a en appliquant la loi d'Ohm déduire la valeur de la résistance du fer à repasser. bien sûr la loi d'Ohm عندنا U égale à R fois I. donc R égale U على I. إذا الوليدات هادشي منساوش عليه. donc U على I. U راها بالفولت اللي عندنا هنايا. donc سي لا طونسيون نومينال هي 220 فولت ونقسمها على I اللي وجدناها دابا هنا هي 9.09 أمبير. وهنا غنلقاوها بالأوم. بيان سور هنايا غنوجدو تقريبا 24.2 أوم. الوليدات هذا هو اكزرسيس نيميرو 2 في الالكتريسيتي. غنعاودو نرجعو لا ميكانيك في اكزرسيس نيميرو
3. Donc l'oulidat هنا une voiture a parcouru la distance d 2000 mètres séparant les deux panneaux de limitation de vitesse عندنا 100 km par heure هيا وعندنا 80 km par heure. نشوفوا هاد لا فيغور. donc voilà l'automobile عندها لو سونس du mouvement وهذا donc جايه في هذا الاتجاه هذا دايرين الاشجار ici. donc voilà la voiture. donc pendant une durée donc بين هذا البانو كاين واحد المسافه هي 2000 متر وقطعتها هاد السياره في 80 secondes. La question c'est calculer en mètres par seconde la vitesse moyenne de la voiture entre ces deux panneaux. donc il y a calculer la vitesse. donc الوليدات دائما ناخذ في العلاقه هي الاولى سي لا ديستونس على لا دوري يعني على الوقت. عطاني لا ديستونس راه هي 2000 متر وعطاني الوقت هي 80 سكوند. اذا كنحسب اذا غتحسبوا لا فيتاس. دونك لا فيتاس غنلقاها هي 25 متر بار سكوند. السؤال الثاني le chauffeur a-t-il respecté la vitesse maximale autorisée entre ces deux panneaux. قال لي واش هاد السائق احترم السرعة القصوية دونك هنا المسموح بها بين هذا البانو وهذا البانو. ما ننساوش الوليدات اذا انا ملي كنكون هنا في هاد ملي كنشوف بانو ديال 100 يعني يجب ان لا تتجاوز سرعتي هاد 100 كيلومتر في الساعة. بطبيعة الحال حنا تجاوزنا ديال 100 كيلومتر في الساعة اذا هنايا ما تكونش السرعة فايتة 100 كيلومتر في الساعة. اذا اونتر 100 هاد البانو ديال 100 كيلومتر باغ اور و 80 وحنا في هاد المنحى هذا في هاد لو سونس يعني غير السرعة ديالنا ما تكونش فايتة 100 كيلومتر في الساعة. دونك هنايا دوك الوليدات نشوف لا فيتاس اللي لقينا هنا 25 متر بار سكوند نحولها للكيلومتر باغ اور. دونك on a 20 la vitesse c'est 25 mètres par seconde نحولها دونك غنضربها في 3,6 غنلقاها هي 90 كيلومتر باغ اور. دونك 90 كيلومتر باغ اور راه inférieur à 100 km par heure. donc il a respecté la vitesse maximale autorisée. donc الوليدات هذه هي la troisième question. Après cette portion de route et pendant que la voiture roula avec une vitesse constante, la vitesse est à 80 km par heure, le chauffeur a perçu un obstacle au lieu de la route à une distance d égale à 70 mètres de la voiture. Il a appuyé sur les freins sachant que le temps de réaction TR égale à 1 seconde et que la distance de freinage est DF égale à 45 mètres. Donc la voiture va-t-il percuter l'obstacle ou non? Justifier la réponse. Donc الوليدات هنايا خاصنا نتكلموا على la distance d'arrêt. خاصنا نتكلموا على la distance d'arrêt. أول حاجة la distance نحطها هكذا. la distance d'arrêt هي la distance de réaction plus la distance de freinage. هاد لا ديستونس داغي غنقارنها مع هاد لا ديستونس ديال 60. دونك عندنا هاد لا ديستونس باش بعيد بيان سور ابري لوبسيرفاسيون هاد 90 متر. دونك غنقارن هاد دي ا مع هاد الا كانت كبر منها دونك الى اورتي سي دي ا انفيريور 70 n'a pas heurté ou il n'a pas percuté l'obstacle. Donc اول شيء هاد لا ديستونس دو رياكسيون نحسبوها. دونك لا ديستونس دو رياكسيون الوليدات نحفظوا هاد العلاقه وبهاد التمارين دائما راه تيكون بحال هكذا. دونك لا ديستونس دو رياكسيون راه هي لا فيتاس فوا لو طون دو رياكسيون. لا فيتاس الوليدات دائما عندنا لا فيتاس هنايا هي 80 كيلومتر باغ اور
خصني نحولها للمتر باغ سكوند. علاش؟ لان الوقت يكون غير بالسكوند. دونك هادي كنقسمها على 3.6 وغنوجدها هي 22.22 متر باغ سكوند. دونك الوليدات كنرجع لهنايا لا فيتيس حولتها لمتر باغ سكوند، اذا 22.22 متر باغ سكوند. وعندنا الوقت لو طون دو رياكسيون غنمجيو للمعطيات غنلقاو هي 1 سكوند هكذا. دونك 22 1 سكوند غتمشي سكوند مع سكوند غتبقى متر، دونك غتبقى عندي هنا 22.22. دونك ولاد دونك دي ا كنرجع لهنا دي ا ايكال هي دي ار اللي لقيتها هي 22.22 بلس دي اف هي في المعطيات عطيها هي 45 متر. دونك لكل شيء غنلقى بيان سور هنا متر غنلقاها هي 67.22 متر، وكنلقاها انفيريور ا 70 متر. وكنقول ليه دونك لا فواتور دونك ne percute pas l'obstacle. يعني percute يعني تصدم، كتصدمو ولا heurter. donc la voiture ne percute pas l'obstacle. donc أعزائي التلاميذ إلى هنا ينتهي هذا الفيديو. دمتم سالمين والسلام عليكم ورحمة الله.